Aba fydd a ddolwn ac wrth blaen ymgrymwn diogelwch. Iesu fydd a ddolwn ac wrth blaen ymgrymwn diogelwch. Ysbryd fydd a ddolwn ac wrth flaen ymgrymwn diogelwch. Dewch, bendithiwch yr arglwydd, holl weision yr arglwydd. Codwch eich dwylo yn y cysegr a bendithiwch yr arglwydd. Bydded i'r arglwydd eich bendithio, creawdwr nefoedd a deiar. Gweddiwn. Dduw grasol, tir dath fendith i'r cyfarfod hwn o'th bobl. Mae'n dda cael cyfle i addoli unwaith eto, i weddio ar rhannid air, a myfyrio ar dywirionedd. Bendithiau'n hamser gyda'n gilydd yw'n gweddi, mwyn i ni fynd allan i'n byd wedi'n hadnewyddu, a thrwy ein byw, gario dyfendus a tholeini i eraill. Amen. Bore da gyfeillion. Croeso i Oedfa arall. Ond y bore yma, rha'ch bod chi adre yn addoli drwy gyfrwng y we, mae 57 ohonon ni yn cyfarfod yn y capel am y tro cyntaf ers mis Mawrth. Mi fydde'n dda tasen ni gyd yn gallu bod yno gyda'n gilydd. Ac i ni'n edrych ymlaen yn fawr at y Sul pan fydd hynny'n bosib unwaith eto. Yn y cyfamser, gobeithio byddwch chi sy adre yn derbyn bendith wrth ymuno yn yr oedfa rhithiol. Yr un patrwm oedfa ag sydd yn y capel y bore yma. Mae yna 2 elfen i'r oedfa. Yn gyntaf, mawl a diolch. Diolch am i ni oroesi y cyfnod yma. A diolch i'r bobl hynny sydd wedi'n galluogi ni i wneud hynny. A diolch i Dduw am ddangos i drigarau tuag ato ni mewn cynifer o wahanol ffyrdd pob dydd, yn y gofal a'r tendans gan eraill. Mae'r rhan gyntaf o dan arweiniad dyfrig. Yn ail, cofio, cydymdeimlo a chydlynu, gyda'r bobl hynny sydd wedi, sydd, ac a fydd yn dioddau oherwydd Covid-19. Nid yn unig y rhai a gollwyd, ond y rhai sy'n galaru am anwyliad. A rhai sydd wedi gweld eu bywoliaeth yn diflannu yn sgil y pla. A rhai sy'n wynebu diweithdra. Richard sy'n yn harwen i'r cyfeiriad hynny. Yn drydydd, ffydd, gobaith a dal ati. Wrth galon yn ffydd, a gobaith. Gobaith am weld gwireddu teyrnas Dduw. Gobaith am fyd tecach, mwy cyfiawn, i blant Duw i gyd. Gobaith am weld adnewyddiad i'r greadigaeth gyfan, o dan arweiniad ysbryd Duw. Robin sy am yn harwen i feddwl am yr heriau sy'n yn wynebu. Gai ddiolch i bawb sy'n cymryd rhan, i Jenny am ganu'r arweiniol, i Dyfrig, Richard a Robin am eu myfyrdodau, ac i Lowri am gyfeilio unwaith eto. Yn y capel y bore yma, mi fyddwn ni'n caniatáu'r cannwyll i'n harwen i'r gwahanol rannau o'r oedfa, ac i ni am ddilyn yr un patrwm ar y we.
A dywedodd Duw, bydded goleuni. Mae goleuo cannwyll yn ein atgoffa mae goleuni yw Duw, ac nid oes ynddo ef ddim tywyllwch. Mae gole'r gannwyll yn symbol o bresenoldeb Duw gyda ni. Lle bynnag ydyn ni, beth bynnag yn hamgylchiadau, a pho mor dywyll bynnag yw hi. Oherwydd y mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Y mae'r gannwyll goch yn yn atgoffa mae cariad yw Duw, ac nad oes dim oll a lle'n gwahanu ni oddi wrth i gariad ef yn Iesu Grist, goleuni'r byd. Ga i ddarllen salm 100 y ganfed salm a chymryd y darlleniad o gyfieithiad resgobion. Cenwch yn llafar i'r arglwydd yr holl ddaear. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn llawenydd, deuwch o'i flaen ef a chan. Gwybyddwch mai yr arglwydd sydd ddiw, efe a'n gwnaeth ac nid ni ein hunain, ni bobl ef ydym a defaid ei borfa. Ewch i mewn i'w byrth ef a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch i enw. Canis da yw yr arglwydd, i drigaredd sydd yn dragywydd, a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Mae'r hen ganfed yn gosod sail gadar yn un haddoliad yn awr, ac fe fydd yn siŵr o ysgogi yn moliant a'n diolch. Mae'r salm wedi cyfarwyddo a ddolwyr yr oesoedd. Ers i chyfansoddi gynta, mae wedi hebrwng i ddewon, ffyddlon a selog yn ei haddoliad beunyddiol. Codwyd y dôn a glywsom yn awr o sallwyr genefa, 1551, ac mae pob lle da ni gredu iddi gael ei chanu gan ryw rai yn brotestaniaid a phybyddion, dros gyfandir Ewrop a thu hwnt, bob sul ers hynny. Saif heddiw eto yn gymorth parod i nunne, nesau at ddew. Salm i arwen pobl i addoliad cyhoeddus y deml ydyw. Salm ar gyfer cynulleidfa. Cynulleidfa ddir i fedyn wir. Holl bobloedd y byd, chwedl Beibl.net. Mae yna rhywbeth mawr ar drod, sy'n gofyn am egni mawr a grymus. Mae modd gorchmynol cadar yn y berfain hawlio y cyfan. Gweiddwch, addolwch, ewch i mewn, diolchwch, bendithiwch. Sdim dal nôl i fod. Gellu dychmygu y lle yn ferw o foliant cryf a chadarn i'r arglwydd. Ie, i'r arglwydd, un ni gydnabod yn ddew. Mae plant Israel wedi adnabod yr arglwydd yn ei weithredoedd nerthol o'i plaid. Gwaredodd nhw o'r Aifft, ac yng nghyd-destun y salm hon o Babylon. Gyda brenhinoedd ac ymerawdwyr yn cael ei ystyried yn fugeiliad i pobl, mae Israel yn ei haddoliad hithau yn datgan mai yr arglwydd. Yr un sydd yn gwaredu. Mae gyda fe mae'r hawl arnyn nhw fe piano nid Pharo, nid Nebuchadnezzar. Testun i chan yw daioni Duw, a'i haelioni di-ddiwedd. Dathlu awna ymrwymiad Duw i garu'r byd, a'i fwriad di-ildio, i roddi i'r ddeiar fywyd yn ei holl gyflawnder. Allwn ni ddim i fydd hain llwyr i orchmynion y salm y bore yma,
ond fe allwn ni hynny ddatgan yn diolch am y daioni i ni di weld ei brofi dros y misoedd ola yma. Mae yna bwyslais mawr cryf yn y salm ar wedd gymdeithasol yn bywydau. Gyda'n gilydd i ni'n diolch am y ffono a'r negeseia sydd wedi bod, a'r cyfarfodydd sydd wedi cynnal dros y we. Y cyfan wedi cadarnhau'n perthynas a'n gilydd a sicrhau yn diogelwch. Mae proffwydi'r Hen Testament yn rhybuddio Israel rhag peryglon addoliad sy'n gorffen gyda'r molian llafar. Ofer peth felly yng ngolwg Duw. Mae'r breintiau i ni'n fwynhau heddiw. Yn rhai yw sicrhau y mywydau eraill yn ogystal. I'r holl ddaear, holl bobloedd y byd fedru datgan gyda ni, a gyda saint yr oesoedd, da yw yr arglwydd. Gweddion, arglwydd Dduw, ffynhonnell pob daioni, can molwn di. Diolchwn i ti am gyfle i gwrdd eto a'n gilydd, a chyda'n gilydd gwrdd â thi. Bendigwn di am y breintiau a'r bendithion a gawsom dros y misoedd chwythig diweddar, drwy gyfrwng y we yn arbennig. Gan ddiolch i ti am bawb o'r Tabernacl a thi hwnt fi wrthi'n paratoi ar yn cyfer. Diolch am y gofal fi trosom, ac am yr iwrau fi'n cadw llyged arnom, a'n gwarchod yn wyneb bygythion Covid-19. Molwn di am bawb yn broffesiynol ac yn wirfoddol, gweithwyr blaen y gad yn y frwydr yn erbyn yr haint, a lwyddodd y drwy i hymdrechion i dorri i gylch dieflig a'i afel arnom. Arglwydd, cynorthwya ni i fyw yn lan, mwyn Iesu ein harglwydd. Amen. Mae wedi bod yn amser anodd iawn i gymaint o bobl drwy'r byd. Mae golau'r ganwyll borffor yn helpu ni i gofio am y rhai a fi farw, am y rhai sy'n mewn galar, ac am y rhai sydd ac a fydd yn dioddau oherwydd holl effeithiau Covid-19. Dewch i ni yn y tawelwch, gofio am bawb sydd wedi ac yn dioddau. Meddai Alan Llwyd yn un o'i gerddi, y mae angen gwahanu, ond eto'n ymgynnull yn hyd. Y mae angen yn datod, ond eto'n ailgydio'r rhwygiadau. Y mae angen ysgaru, ond eto'n ein closio i gyd at ein gilydd yn gwlwm mewn galar, yn unedig o fewn yr rhaniadau. Ydych chi'n cofio, trydydd ar 10 mis Mawrth, dydd Gwener, dydd y cwpan aer Gold Cup Day in Cheltenham, eithon ni Cheltenham ac wedyn i Gaerlir, i briodas neith Felicity, diwrnod hyfryd efo'r teulu. Roedden ni'n llawenhau efo'r rhai sy'n llawenhau. Byddefnos nes ymlaen, a roedden ni i gyd dan glo. Aethon ni i Gaerlir unwaith eto. Doedd neb arall yn y maes parcio yng gwasanaethau Caergloyw, dim ond ein car ni. Bu farw mam Felicity, nid o'r virus. Aethon ni'r angladd mor wahanol, roedden ni'n wylo efo rhai sy'n wylo. Beth ych chi'n cofio?
Mis nes ymlaen, mi glywais i am ffrind yn Cheltenham. Roedd o yn yr ysbyty, efo tiwb tu mewn. Roedden ni gyd yn gweddio, ac ar ôl ychydig roedd o'n gwella, ac rwan mae o'n iawn. Beth ydych chi'n cofio? Mae cymaint o bobl arall heb wella. Dyn ni gyd yn gwybod rwan am PPE, am brofi, am track and trace. Roedden ni tu allan yn clapio'r nyrsys, a nes ymlaen, roedden nhw tu allan yr ysbytai. Doedd na ddim codiad mewn cyflog iddyn nhw. Beth ydych chi'n cofio? Roedd ein mab ni yn gweithio fel sound engineer. Rwan mae o'n gweithio efo cwmni sy'n gwneud peiriant sain ar gyfer diwylliant ddigwyddiadau. Mae ganddo fo gwaith o hyd, ond does dim gwaith i lawer o'i ffrindiau o. Bobl sy'n gweithio efo theatr, efo cerddoriaeth, efo digwyddiadau, dim furlough iddyn nhw. Beth ydych chi'n cofio? Dyn ni ddim wedi bod yma ers 6 mis. Dydy'r plant ddim wedi bod i'r ysgol ers 6 mis. Maen nhw wedi bod yn gwneud ychydig adref. Dyn ni wedi bod yn addoli ac yn cymdeithasu ar-line, ar YouTube, ar Facebook, ar Zoom. Beth ydych chi'n cofio? Roedden ni wedi trefnu i fynd i wersylla yn Nhregaron. Doeddwn ni ddim yn medru mynd. Ond roedden ni'n edrych ar yr Eisteddfod Tŷ a wedyn yn mwynhau'r Eisteddfod Amgen. Beth ydych chi'n cofio? Doedden ni ddim yn medru gweld y teulu, ond bythefnos yn ôl, aeth hanner y teulu ac aethon ni i'r môr, ac wythnos diwethaf, daeth hanner arall y teulu ac aethon ni tu mewn y môr. Beth ydych chi'n cofio? Dyn ni wedi bod yn cerdded ac yn mwynhau'r byd natur. Yr awyr mor las, yr adar yn gynnar yn y bore, ac ar y bwrdd yn yr ardd, cymaint o adar, ac yn arbennig adar bach, adar y to. A dydd Iau, pan oeddwn ni yn paratoi ar gyfer heddiw, gwelais i rhywbeth arbennig ar fwrdd yr adar yn yr ardd. Nid aderyn bach oedd o, aderyn mawr, mawr iawn. Bwncath oedd o, aderyn mawreddog, ac roedd ganddo fo amynedd. Roedd o'n sefyll. Roedden ni'n edrych. Roedd o'n disgwyl. Am funud, am 5 munud, am 4 awr, am hanner awr. Ond hedfanodd o yn sydyn, tu mewn y llwyn. Daeth allan o'r llwyn 2 aderyn bach adar y to. Doedd dim pawb yn hedfan ei ffwrdd. Roedd gan y bwncath pryd o fwyd, ac roedd o'n bwyta am 5 munud, am 4 awr, am hanner awr. Doedd dim digon o amynedd gennym ni. Aethon ni lawr y grisiau i gael cinio, ac wedyn daethon ni yn ôl. Roedd ganddo fo amynedd, ac roedd o'n mwynhau'r pryd o fwyd am awr a chwarter. Ac wedyn, yn sychu ar y ffens, am 4 awr a mwy. A doedd dim digon o amynedd gennym ni. Roedden ni eisiau mynd i'r ardd. Aethon ni. A hedfanodd o i ffwrdd, ac roedd o'n hedfan fel aderyn mawreddog. Waw! Doeddwn ni erioed wedi gweld unrhyw beth tebyg. Roedd o'n medru disgwyl. Ydych chi'n cofio newyddion o Dregaron bythefnos yn ôl? Eryr aer olaf Cymru wedi marw y mynyddoedd y Cambrian. Yr oedd Iolo Jones mor drist, ond hen adar oedd o, ac mae yna gynllun i ddod ar eri
yn ôl i Gymru. Ond ei wyddoest, ond ei chlywaist, Duw tragwyddol yw'r arglwydd, a greodd gyrrau'r ddeiar. Ni ddiffygia ac ni flina, ac mae ei ddeall yn anghwiliadwy, y mae'n rhoi nerth i'r diffygiol, ac yn ychwanegu cryfder i di-rym. Y mae'r ifanc yn diffygio ac yn blino, a'r cryfion yn syrthio yn llipa. Ond y mae'r rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill ei nerth. Y maent yn magu adenydd fel eryr, yn rhedeg heb flino, ac yn rhodio heb ddiffygio. Fod trafferthion yn gwasgu o bob cyfeiriad, dyn ni ddim wedi cael ein llethu'n llwyr. Dyn ni'n ansicr weithiau, ond heb anobeithio, yn cael ein herlyd, ond dydy Duw ddim wedi gadael ni, yn cael ein taro i lawr, ond yn cael ein codi yn ôl ar ein traed pob tro. Am bod Duw wedi codi'r arglwydd Iesu yn ôl yn fyw. Dyn ni'n gwybod y bydd yn dod â ninnau yn ôl yn fyw gyda Iesu, a byddwn ni, a chythau hefyd, yn cael bod gyda ge. Dyna pam, dyn ni ddim yn digaloni. Hyd yn oed os ydyn ni'n darfod yn gorfforol, dyn ni'n cael ein cryfhau yn ysbrydol bob dydd. Dydy'n trafferthion presennol ni'n ddim byd o bwys, a byddan nhw ddim yn para'n hir, ond maen nhw'n arwain ni fendithion tragwyddol yn y pen draw, ysblander sydd y tu hwnt i bob mesur. Felly, mae'n sylw ni wedi hoeddio ar beth sy'n anweledig, dim ar beth welwn ni'n digwydd o'n cwmpas ni. Dydy beth sydd i'w weld ond yn para dros dro, ond mae beth sy'n anweledig yn aros am byth. Gawn ni cydweddio. O arglwydd Duw, dyn ni'n cofio'r rhai sydd wedi marw yn y cyfnod yma, y rhai sydd wedi bod yn yr ysbyty, y rhai sydd wedi bod mewn cartrefi gofal, y rhai sy'n aros o hyd am driniaeth yn yr ysbyty. Bydde ti efo nhw, a rhodi nerth iddyn nhw. Dyn ni'n cofio'r rhai sy'n gweithio yn yr ysbytai, y rhai sy'n gofalu mewn cartrefi gofal, mewn cartrefi pobl yn gyffredin. Bydde ti efo nhw, a rhodi nerth iddyn nhw. Dyn ni'n cofio'r plant ac athrawon sydd wedi colli'r ysgol. Dyn ni'n cofio nhw i gyd rwan pan maen nhw'n mynd yn ôl i'r ysgol. Bydde ti efo nhw, nedda ohonyn nhw. Dyn ni'n cofio rhai sydd wedi colli ei swydd, y rhai sydd ddim yn gwybod o ble mae'r pryd o fwyd nesaf yn dod. Bydde ti efo nhw hefyd. A helpa ohonom ni i gyd i gael amynydd ac yn troi at yr arglwydd, oherwydd dyn ni'n sicr y mae'n rhoi nerth i'r diffygiol ac yn ychwanegu cryfder i'r di-rym. Dyn ni'n sicr y mae'r rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill ei nerth. Y maent yn magu adenydd fel eryr, yn rhedeg heb flino ac yn rhodio heb ddiffygio. Gawn ni gyna fflam cyfiawnder. Gawn ni gyna tân o obaith pur. Gawn ni godi'n golygon
gyda'n gilydd fel un, fel rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd. Amen. Hiraeth, does na'm byd fel hiraeth am y byw, am y meirw, am dy wlad, am dy fro. Hiraeth, does na'm byd gwaeth na hiraeth, am droelli gylch dy galon a gafal yn y côl. Cyffwrdd, does na'm byd fel cyffwrdd, gys yn serch neu goflaid mam, yn sanctaidd yn ei tro. Cyffwrdd, does na'm ail i gyffwrdd, i gynnal enaid bregus, i gysuro briwiau'r clo. Does na'r un nos yn dragwyddol, does na'm storm sy'n ddiben draw, does na ddim trai heb en llanw, does na'm bloda heb y glaw. Breuddwyd camu nôl o'r hunlla, bod yr hudoddau a'r gron i gyd yn eiddo i ni. Diolch, does na ddim ond diolch i'r rhai sy'n rhoi goleuni yn y nos dywyllaf i. Ond does na'r un nos yn dragwyddol, does na'm storm sy'n ddiben draw, does na ddim trai heb en llanw, does na'm bloda heb y glaw. Gawn ni gyna fflam cyfiawnder, gawn ni gyna tan o baedd pyr, gawn ni godi'n gologon gyda'n gilydd fel Does na'r un nos yn dragwyddol, does na'm storm sy'n ddiben draw, does na ddim trai heb en llanw, does na'm bloda heb y glaw. Does na'r un nos yn dragwyddol, does na'm storm sy'n ddiben draw, does na ddim trai heb en llanw, does na'm bloda heb y glaw. Bendigedig fydd o Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. O'i fawr drigaredd, fe barodd ein gennym ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. I etifeddiaeth na ellir na'i difrodi, na'i difwyno, na'i difa. Mae gole'r ganwyll wen yn yn atgoffa ni o'r gobaith sy'n hanfod yn ffydd. O bore da i chi. Mae'n hyfryd cael eich cyfar chi y bore yma ac yn gwerthfawrogi cyfle i gymryd rhan yn y gwasanaeth arbennig yma. Gwasanaeth sy'n nodi ni'n dod nôl i'r capel. A diolch i Hywel am trefnu'r gwasanaeth ac am y cyfle i gymryd rhan. Y teitl sydd wedi cael ei ddefnyddio ar gyfer y gwasanaeth cyntaf yma yn ôl yn y capel yw Oedfa'r dychwelyd. A hynny mwyn nodi'r ffaith wrth gwrs yn bod ni'n dod yn ôl i addoli. Wedi bod i ffwrdd am gyfnod gweddol hir. Ac wrth feddwl am y gair yna, dychwelyd, hynny yw dod yn ôl, mae rhywun yn naturiol yn meddwl am stori fawr y Beibl, am bobl Israel yn dychwelyd yn dod yn ôl i Jerusalem, i cartref ysbrydol, ar ôl bod
mewn cyfnod hir o geithglyd, o geithiwed yn Babylon. Fe fyddwn ni'n dod nôl i'r capel ar ôl bod i ffwrdd am bron i 6 mis, ac i ni'n efo bod hynny'n hir. Ond meddyliwch chi fe fydd nhw i ffwrdd o Israel am hanner 100 mlynedd. Nawr, yr awdur Beibledd sy'n cael ei gysylltu â stori'r dychweliad hwnnw o Babylon yw y proffwyd Eseia. Ac yn arbennig felly y menodau ail hanner y llyfr sy'n dwyn ei enw. Yn y penodau arbennig yma, mae Eseia yn galw'r y bobl i baratoi hunan ar gyfer mynd yn ôl, ac yn defnyddio cyfres o ddelweddau geiriol, o ddarluniau, pwerus, llawn dychymyg, mwyn i ysbrydoli nhw a'i llenwi nhw â gobaith ar gyfer mynd yn ôl. Dewch i ni wrando ar un rhan, ychydig adnodau o benod 65, nefoedd newydd a deiar newydd. Anghofir y treialon gynt ac fe'i cuddir o'n golwg. Roedd fi'n creu nefoedd newydd a deiar newydd. Ni chofir y bethau gynt na meddwl amdanynt. Byddwch lawen, gorfoleddwch yn ddibaid, am fy mod i yn creu Jerusalem yn orfoledd a'i phobl yn llawenydd. Nawr, mae un peth yn dod yn amlwg o ddarllen geiriau Eseia yn y penodau yma sydd yn cloi llyfr y proffwyd. Yw fod na themau arbennig yn gweu trwy neges ynglyn â'r dychwelyd, ynglyn â'r dod nôl. Un peth yw yr alwad i sicrhau cyfiawnder. Hefyd mae'n pwysleisio y pwysigrwydd o fod yn gymuned yn bobl gyda'i gilydd. Ac mae'n alwad clir yna hefyd iddyn nhw fod yn genhadol, iddyn nhw edrych mas a cheisio denu bobl atyn nhw. Ond rwy am nodi un peth yn ddigon syml i ni feddwl amdano fe'r bore yma. Mae Eseia ni atgoffa nhw, mae'n mynd yn ôl ma nhw, nid mynd yn ôl i'r hyn oedd yn bod o'r blaen yma nhw. Pidwch yn meddwl eich bod chi'n mynd yn ôl i'r hen ffyrdd i wneud pethau yr oeddech chi wedi arfer i gwneud nhw. Mae Eseia yn pwysleisio dro ar ôl tro fod Duw am wneud rhywbeth newydd fel y clywson ni'n y darlleniad, a bod am i'w bobl ymuno gyda fe yn y gwaith yma o greu rhywbeth gwahanol. Nawr, ein credu'n bod ni gyd yn sylweddoli yn dyfnder yn calonnau, na all bywyd byth a bod yr un peth yn dilyn Covid. Cymaint ag y bydden ni'n dymuno gwneud, gallwn ni ddim yn mynd yn ôl i fel y gyroddi o'r blaen. Mae rhaid i bethau newid, fyddai'n anghyfrifol pe na byddai pethau newid. Yn gynnar iawn yn ystod y lockdown, fydd arllenes i eiriau sydd wedi aros gyda fi. A cwestiwn, what needs to change after coronavirus? A'r ateb, everything. Popeth. Gorddweud, falle. Tybed. Ond nid oes rhaid i bethau newid yn sylfaenol mewn perthynas a'n bywydau ni a'n ffordd ni o fyw. Mae rhaid gweld newid mewn perthynas a chymdeithas, mewn perthynas a'n byd ni a'r greadigaeth, a'n cyfrifoldeb ni tuag at y greadigaeth. Yna gyfrifoldeb arno ni yn sicr i wneud yn siŵr am bod ni'n dysgu'r gwersi ac yn byw ac yn gweithredu yn fwy cyfrifol, yn fwy ystyriol ac yn sicr yn fwy ymwybodol o'r hyn i ni'n gwneud o hyn ymlaen. Nawr, yn ystod y lockdown, mae'n debyg yn bod ni wedi cymryd y cyfle i ystyried beth sy'n bwysig i ni a beth sy'n bwysig yn bywydau ni. A thebyg iawn fod ni wedi gweld fod na bethau yn bywydau fe ni efallai wedi rhoi gormod o bwyslais arnyn nhw. A hynny ar draul pethau eraill daethon ni sylweddoli sy'n wirioneddol bwysig. Ni wedi gorfod dysgu blaenoriaethu a dysgu symleiddio'n bywydau i'r raddau heleth iawn. Does ond gobeithio yn bod ni'n agored nid yr un peth mewn perthynas a'n ffydd ni, mewn perthynas ar eglwys. Nid oes angen i ni ofyn o ddifri beth sy'n bwysig yn ffydd ni. Beth sy'n angen dal gafel ynddo fe a beth ydych cael gwared ohono fe. Beth i ni'n credu a pam i ni'n credu fe a beth mae hynny'n ei olygu yn ymarferol yn bywydau bob dydd. Ac yn sicr rwy'n siŵr
Mae angen i ni ddefnyddio ein dychymyg gan doniau fel teulu'r ffydd Gristnogol yma yn y Tabernacl Pen-y-Bont i feddwl beth yw eglwys a beth ddylai eglwys fod yn yr 11th ganrif ar 20 ac yn y cyfnod post-Covid yma. Ond nid oes rhaid gwneud hynny os y'n ni am bod yn addas i weithio gyda Duw i greu'r nef newydd a'r ddeiar newydd yma ei e'n diheu i'w weld. Newch ni weddio. Duw grason, ti sydd wedi'n gwahodd a thi sydd yn croesawu. I ni'n dod yn ôl yn llawen i'r aelwyd ysbrydol hon fel un teulu, yn ymwybodol o'ch presenoldeb. Ond yn cofio'n arbennig yn chwiorydd a'n brodyr sy'n methu bod gyda ni ar hyn o bryd. A phrysuriad y dydd pan gawn ei croesawu yn ôl a gweld y teulu cyfan gyda'i gilydd unwaith eto. Duw cariad, fe adeiladais eglwys corff Crist yn feini bywiol. Wrth i ni ddod ynghyd yma heddiw, helpa ni gofio mai ni yw'r eglwys, a hynny ym mhob man. Una ni yn dy fab, ac anfon ni allan yng ngrym dy ysbryd i fod yn dystion ac yn weision yn dy fyd. Llanw ni ar ysbryd yna, fel y gallwn ni fod yn bobl i ti o fewn y gymdeithas yma ym Pen-y-Bont, ac yng Nghymru ac ar draws yn byd ni. A bydde di'r ysbryd yn helpu ni i ddarganfod ffyrdd newydd o fod yn bobl i ti heddiw, a gweithio allan sydd y gallwn ni dy wasanaethu di yn yr oes newydd hon. Yn arbennig, bydde di'r ysbryd yn helpu rannu dy gariad gyda phawb, ac yn arbennig y rai hynny sydd mewn angen. Diolch yn bod ni'n rhydd i addoli yma heddiw, ond i ni'n gwybod mae yna bobl sy'n methu dod ynghyd, rai sy'n dal i fyw gyda chyfyngiadau, ac eraill sy'n ymwybodol wrth wynebiad ac erledigaeth. Ni'n sylweddoli pa mor ffodus ydyn ni i allu ail-ogor y drws heddiw, gan wybod bod yna lawer eglwysu yn mynd i chael un anodd i gario ymlaen, yn dilyn y misoedd ddod ar gau. Gweddion am ddoethineb a gweledigaeth, wrth i ni geisio deall sut i fod yn eglwys fyw a pherthnasol i ti i'r dyfodol. Ac ar ddiwedd yn gwasanaeth, helpa ni fynd mas yn bwriadu cerdded yndol leini, yn llawenhau yn dy gariad ac yn adlewyrchu dy agoniant. Ni'n gofyn hyn yn enw Iesu, yr un handysgodd i weddio gan ddweud, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn unna i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can eiddo ti o deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Dewch i ni gloi yn gwasanaeth gyda emyn mawr J.D. Vernon Lewis. Saif ein gobaith yn yr Iesu, bren ei nef, goleini'r byd. Ei ddoethineb a'i ddaioni a ffrwythlona'n gwaith i gyd. Llawen hawn, drwyddo, cawn holl adnoddau Duw yn llawn.
A bydded i Dduw, ffynhonnell gobaith, eich llenwi a phob llawenydd a thangnefedd, wrth i chwi arfer eich ffydd, es eich bod, trwy nerth yr ysbryd glân, yn gorlifo a gobaith. Amen.